Station Kohima Soonting li ze matu na chu adok hai ki nei puting kami wasai sui ze ano zileng mai gu program sulun klan ze thesun waraha kasan bo inking ni ya pipiri madu khaibo Prime Minister Narendra Modi ne COVID-19 ra kasan bo wang dai boga haibura richu atung boga anu chap kawi thulu bo jeng mane mathu su tathon pi khaige. Election Commission of India ne election tinga padaw rangkang khwaiming khwaiwang boga SOP mazai rajing mane din khaiye. Chief Minister Rio ne dine chabon mai jing mane sports ga government mai padaw rangkang kikeng alyang khaije ba me chu pachang bora hadung. Prime Minister Narendra Modi ne dine COVID wave kasan bo wangdai bo tinga India mai mathu ne COVID ra chu aka tung boga anuchap kawi thulu bo jeng mane muthu chu thon khaiye. Pachamai ramai chu Man Ki Baat program All India Radio gandanai Modi ne dine tuhai katang na mai crore madai jem phan COVID chupu kep lumi boe chuze dingkhaye di si jeng mane pachunut kuwi bo din tau khaye. Pampau pune dine na mai tingum kuru mu gane kru te chat ka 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 ba mai nit ka khafta sum gane madai lungki gane rak chirok person kumbo chamai chupu kep lu mine chuze dingkhai. Pampau pune dine haine chabon mai chu chra rit gane gum khai rabo runa magze chro ki di tatlu mi rabo chuze dingkhai. Modi ne dine chabam ho jingtung sinru machang na bapu ne ladin khai diak bo mathu ne mening tau se ba mai chu. Prime Minister ne dine Republic Day kamania ra chabam hu jingtung makai jesum bonai Netaji Subhash Chandra Bose mana bo tingmik nai ne minya sulun mi raboi chu ze dingkhai. Prime Minister ne dine National Awards paman kung bo keking pi khai mi boe siga Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar di pikhai chu ze dingkhai. Prime Minister ne di Indian go cultural chamai ke king ne sibo tazan tadza kabam bolam ga chi din tau khaye. Pampau pune di ne Latin America di South America ga anubu culture chamai ke king ne misin bo din khaye. Election Commission of India ECI ne election tinga model code of conduct khoi subo wan ga padawrang kang thinmeng thinwang boga mazai rajing mane standard operating procedure SOP pikhaye. Chandigarh ga nit wangnai haibolam ga dinpat khaije. Punjab Chief Electoral Officer Dr. S Karuna Raju ne dine agencies gu maksai companies gu cash vend ramaiga bank gu rangkang phung boga bank gu makza kaki bogu phungmak radin khaye. Pampau pune dine agencies mai di companies mai bank lamne padawrang kang pi khai mi bogu chrau phung raboe di ATM ga maksai ko du bo branch maksai bank ga phungmeng butinga khoi raboe chu zedin khai. Pampau pune dine outsource agencies ga chingam ka mai maksai companies cash van khoi muru ze ka bambolun sibo wan ga agencies ne identity card kapi bo phungkrin ra din khaiye. Sibon riga CEO ne din ta khaibo sai SOP ECI ne pi khaibo tajai kam kin mi sai model code of conduct hangane di ta cheng tajai hangane pe phi jeng daura boi chu. Chief Minister ni Firio ni dine state government mai chabon mai jing mini sports ka padawrang kang kiking chum khai je ba me chu. Pampau pune dine chabon mai wakam si ye punupum di wi ye di punupum tan ne chundang tohai ka di piri ga chikin khang mi bo jeng mane sports ga alitra jeng mane ka ti mui mak ze agu pum tan ne alit silake chu ze din khai ye. Rio ne dine Nagaland Olympic Association NOA Office Complex Indoor Stadium Kohima khuga chiki kalia bulun nit wangnai Rio ne din khaige. Chief Minister ne dine Nagal government mai state ga sports wi pasanura jing mine chingam kam ba me di sports su khoing khangla jing mine kamno ko bui bo sat hi naga ne chingam kam ba me chu. Chief Minister Rio ne sports associations mai state Olympic Association mai chu majang chingam kamra malum khai je ka ba mai chu takdaw sat ga alit lu kubui mai mithin ga kam ka si mai chu tulu padra din khaye. Pampau pune chabon mai ramai chu government ne pabam kuwi pi khai bu ga meng khoilu ra ko cho khaye di. Watheng makze mathin bo bam gadi Nagaland zan kamudu bo thura mulum ze bame chu ze pampo puni din khai. President Indian Olympic Association and President International Hockey Federation Dr. Narinder Dhruv Batra Nidine Naga Mai tabai pi kyabo archery nai kamunu boga tingwang ne kalin kuwi bo pikhai mi boe siga anuwi patsan nura jeng mane matan khaira pangam bame chu zedin khai. Nagaland Olympic Association Office Complex Kohima ganit wangnai chiki kelia bunai Dr. Batra ne dine haibo mithin kenya kang kasi bo jeng mane Wrestling Federations of India chu kuda ga maksai gu huiga mithin ra jeng mane kheng rabo chu zedin khai. State ga hockey mithin rabo bam ha bo jeng mane Dr. Batra ne Chief Minister chu hockey mithin rabo bam khoi sura kheng khai ye pampo pune mpui mai khang nya dim pu mai khang nya chu kang kasi mai chu ka dalu ze Commonwealth Game di Asian Games bum hu ga ne changi hu ga bamra boi si ga zawra jeng mane din khai ye. Deputy Commissioner Mokokchung Lima Wabang Chamir ne kaladin mai chu punulung khai ze na mai chu chro ka tilin bira pine chakhon chalat si lura literacy di chakrem bozai si ra jeng mane kinsi di rosi lura jeng mane na mai chu punulung khai ze ka tilin bira kheng khai ye pampo pune Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 hangane Committee Awareness and Sensitization Program ga din khaye. Haize Nagaland Education Mission Society Samagra Shiksha ne haiwo program Mokokchung Sangtemla Community Hall ga nit wangnai khoi su khaye. Haize All India Radio Session Kohima nanu kangmai waraha dung News on Air app maksa nugu YouTube channel Air News Kohima ga din kinglan de lubuye. Prime Minister Narendra Modi thanai chuhon ba madai zem phanga National Commission for Women gu malut sinru gu Foundation Day program ga chmenga nem pau khairaboi haibo program gu chamkhin sai She the Change Maker chuwe haize mpui mai pangam kam katam tam gane punungam kam to thui glu bozan gane manya bowe. State Commissions for Women, Department of Women and Child Development in State Government University di college ga kaladin mai di chro na mai voluntary organizations mai women entrepreneurs di business associations mai muthu haibo program ga wangjau khairaboi. Union Minister for Women and Development Smriti Irani di haiga wangjau khairaboi. Nagaland gandanai COVID-19 case kasan bo khang riak chirok jemngu khugane min pat luwei khang riak chirok bui luwei di khangnya sai mi case kasan bo gane kuda gane khang atai je khat Kohima gane kuru chirok mokokchung gane khang chinya di wakha gane khang khat min pat luwei hai pe khyang na rong lo je case sang sinru madai je kaisum je atai je khat khang mi boi di sang sinru kha je kaisum je kuru je te chatra wilan dai luwei to hoi case kai te cha je rak te cha je madai bame. Nation Muthune Father of the Nation Mahatma Gandhi Saibogu Malut Jakchinya ze Madai good death anniversary gandanai Muthune maning marut ze kahum khaye Sibonai Martyrs Day tingmek di manyaluwe President Ramnath Kovind ne Mahatma Gandhi gu Samadhi Rajghat National Capital ga chrapin han phungwang khaye. Vice President M. Venkaiah Naidu ne tweet ka din takhai bosai peace di non-violence sai sui mai Gandhi ji ne India freedom struggle ga pangam kam kidi kang khai di India go destiny pelun ga khoi wang khai bi boi chu. Prime Minister Narendra Modi ne Mahatma Gandhi gu punya tithin ga kohum khaye. Prime Minister Modi ne di hu je punopummi pipa je anudi chugum khaimai mathu chu kohum khaye. COVID-19 case khang dai kin bo jing mene king se ka ba muthu chumarak se bamra din khai ge di chupu kep tang ma ha mai kep tang nu ra din khai ge di tingkum kuru mu ga ne kru te chat ka ga ka ba mai ra mai chu chupu kep rajing mene kucho khaibira kheng khai ge tu hoi Omicron case padai kin bo jing mene manang se ba me si jing mene chulung sa ze muthu matin bu zai sum zai saw mi tu lo si ji sai mungum khalo azunai abin khu masan je bamlo khakhat khugane ta chawchrok tu je bamlo COVID lamga wamnu kasya ni bo bam sai national helpline number 0 khat khat nya sum tu ku chinya ta che 0 madai 0 maksai khat 0 chinya mungu gam polu bu ye di state helpline number khat ta che 00 sum madai mungu 00 khat tu ku gam polu bu ye.